Ferma. Salve, dela giuria. Ok. Ragazzi, il risultato. Risultato! I ragazzi sono stati bravi, pari!